yna angel yn dod I siarad â merch ifanc o'r enw Mair. Noswaith a newyddion da, mae Duw yn anfon rhywun arbennig i'r byd. Bydd o'n frenin mawr, ei enw fydd Iesu. A wyddos di be? Mae Duw am ei ti fod yn fam iddo. Daeth angel arall at Sair o'r enw Joseph, gan roi neges arbennig iddo ante. Newyddion da, mae Duw yn anfon rhywun arbennig i'r byd. Mi fydd o'n acib pawb rhag y pethau drwg mae hi wedi ei wneud. Mi fydd o'n mab Duw, ond wyddos di be, mae Duw eisiau I ti I gymryd Mair ei fam yn wraig I ti a chodi Iesu bac fel dy plentyn dy hun. Wedi'r anylion fynd I ffwrdd, aeth Joseph I siarad efo Mair. Newyddion drwg. Mae'r rheolwyr yn gwlad eisiau'n cyfri ni I weld faint ohonon ni sy'n yna. Ac I wneud pethau'n haws iddyn nhw, da ni'n gorfod mynd yn ôl I dref ein geni. Mae hynny'n golygu teithio o Nazareth I Fethlen, a mae'r babi mynd I gael ei eni cyn hir. Da ni'n mynd drwy. Wel, fe gyrhaeddodd Mair o Joseph Bethlehem, ac roedd yr enedigaeth yn agos iawn. Ond ar ôl chwilio am le I aros, dyma oedd neges braig y llyti. Newyddion drwg, does na ddim un ystafell ar ôl y Bethlehem, ond gan fod y wraig ifanc yma'n disgwyl babi, pam na newch chi dreulio'r noson yn fy stabal I? Fe aned y babam, ac oedd Joseph yn hapus iawn wrth ei estyn I Mair. Wel, newyddion da. Bachgan ydi o, yn union fel yr addawodd Duw. Mab Duw ei hun, Iesu, yn dy freichiau di. Rwan, dyma'r angel yn mynd at y bugeiliad oedd ar fryn cyfagos. Newyddion da, mae Duw wedi anfon rhywun arbennig i'r byd. Yr un da chi wedi bod yn disgwyl amdano. Wan brysiwch I Bethlehem a fe gewch chi weld os o'ch chi'ch hunan. Daw, gadawch y gafael. Mae gynnu ni waith pwysicach. Mae rhaid I ni fynd I Bethlehem I weld y babam bach. Mi glywsoch chi y angl yn dweud mae babam bach yma fydd yn nawed ein byd egweth. Ac fe ddaeth y bugeiliad I weld y baban Iesu ym Bethlehem.
Wedi iddyn nhw adael, dyna lle oedd Mair yn siglo'r baban yn ei breichiau a sio ganu. Gwyddai bod gan ei drysor amhrisiadwy yn ei breichiau, ac mai mewn stafell yr oedd hi, roedd hi'n hapus dros ben. Thank you.